Shwmae a chroeso i chi. Yn enw I yw Philippa Gibson a wy'n aelod o Wrthryfel dyfodiant Aberteifi. Fel llawer o wrthryfelwyr eraill, efallai bod chi wedi cael seibiant o bethau XR oherwydd y pandemig sydd wedi bod mor llethol mewn cymaint o ffyrdd ac sydd wedi bod yn wahanol I bob un ohono ni. Ond ych chi yma nawr oherwydd o ryw adeg yn eich bywyd, wnaethoch chi edrych ar y wyddoniaeth a beth oedd yn gwleidyddion yn wneud, neu beidio wneud efallai, ac o'ch chi'n llawn arswyd bod yn llywodraethau ddim yn dweud y gwir wrthyn ni am y cyflo enbyd mae byd ynddo. Ac o'ch chi'n gwylltio o feddwl am y holl galwyddau a geriau teg, a ffaith bod cenedlaethau dyfodol yn cael ei amddifadu o'r hawl I fodoli hyd yn oed. Felly penderfynoch chi sefyll lan a dod yn wrthryfelwr ac ymuno ag XR I fynnu bod y llywodraethau ledled y byd yn gweithredu nawr I warchod bywyd yn planed. Mewn llai na 2 flynedd, ni gyd wedi gweld gwrthryfel dyfodiant yn gwneud pethau anhygoel fel gyrru cwch pinc I mewn I Oxford Circus y meddiannu canol Llundain am 11 diwrnod. Ynghyd â streicio ysgolion, mudiad y Sunrise, Greta, David Attenborough, hyd yn oed Mark Carney, cyn llywodraethwr Banc Lloegr, ni wedi gweld newid sylweddol yn y sylw mae'n cael y newyddion. Maen nhw wedi dechrau dweud y gwir, a maen nhw wedi dechrau rhoi sylw I natur frys ar y gyfwng y hinsawdd a'r gyfwng ecolegol. O canlyniad i'r ymdrechion hyn, mae'r mwyafrif llethol o gyhoedd y Deyrnas Unedig bellach o blaid gweithredu yn gyflym I leihau alloriadau. Ac yn y proses, ni wedi adeiladu mudiad rhwngwladol anhygoel ac ysbrydoledig. Ni gyd wedi gwneud ffrindiau newydd, wedi ffurfio cymunedau, wedi cymryd rhan mewn gweithredoedd gwrthryfel oedd yn llawn llawenydd. Ni wedi cefnogi a dysgu oddi wrth yn gilydd trwy protestiadau a cyfarfodydd hir, sesiynau celf, stafelloedd llys ac yn y blaen. Mae'n gwaith wedi bod yn arbrofol ac yn llawn dysgu, camgymeriadau, diffygion ac amhyffeithrwydd. Does gan neb rysait cyfrinachol I gyflawni y nodau, felly mae hyn yn waith dych chi I gyd wedi bod yn wneud gyda gofal ac ansicrwydd efallai, ond hefyd gyda dewrder a gonestrwydd. Mae'n wych bod chi wedi dod yma a dod o hyd i'r nerth I wynebu hyn, y dewrder I fentro ceisio newid pethau, a tynerwch I cefnogi yn gilydd trwyddo. Ond, gweithio popeth ni wedi wneud, mae rhaid I ni wynebu gwirionedd caled oer gyda'n gilydd. A gweithio beth ni wedi cyflawni, ni'n dal a lwybr tuag at drychineb. Mae llywodraethau byd yn dal I fod yn benderfynol o fynd am dwf economaidd, faint bynnag fydd y pris. Dim ond blip ar y cynnydd cynyddol mewn alloriadu nwyon Ty Gwydir yw y Cyfnod Clo. Mae dirywiad rhywogaethau yn cyflymu, gan ddatod gweu bywyd. Ni'n dal I fyw dan system wenwynig yma sy'n ecsbloetio pawb at yn wneud ni I gyd yn rhan ohoni. Ac mae pobl yn neu y byd ac mewn cymunedau ymylol yn dal I dalu y pris mwyaf am ffwrdd o fyw yr ychydig. Mae pobl yn gwybod y gwirionedd bod y llywodraethau ddim yn wneud beth sy'n angenreidiol i'n cadw yn ddiogel. Mae wedi torri yn llwyr. Mae cytundeb cymdeithasol rhwng y llywodraethau a'i dangosyddion wedi torri. Digon yw digon. Mae gyfwng Covid wedi dangos I ni fod llywodraethau a phobl yn gallu wneud newidiadau enfawr yn gyflym iawn pan welyn nhw'r angen. Mae cyfle 'da ni nawr yn dilyn y Cyfnod Clo I wneud y newid sy'n angenreidiol I achub y planed. Ond mae busnes fel arfer yn broedro I adennill I afael. Allwn ni ddim gadael I hynny ddigwydd. Ni gyd yn gwybod bod carbon dioxide ar gynnydd. Bydd y byd yn dal I cynhesu,
cyhyd a bod ni'n dal i ollwng nwyon tŷ gwydyr, a fydd hi ddim yn stopio nes i alloriadau ostwng i ddim. Hiraf i gyd fydd hyn yn cymryd, y mwyaf o ddifrod barhaol fydd yn cael ei wneud i bobl ac i ecosystemau ym mhob man. Ar hyn o bryd, ni'n 1.1 gradd Celsius yn uwch na tymereddau cyfartalog cyn ddiwydiannol, ac ni'n gweld effeithiau dinistriol y newid yn y hinsawdd yn barod. Yn ystod y flwyddyn diwethaf yn unig, ni wedi gweld mwy na biliwn o creaduriaid yn cael eu llosgi yn fyw yn y tannau yn Awstralia. Biliwn o creaduriaid. Cafodd mwy na 20% o coedwigoedd i dinistrio. A mae'n bwysig nodi bod llawer o wyddonwyr hinsawdd ddim wedi rhagweld cymaint o dannau tan ddiwedd y ganrif, a dim ond 2020 yw hi nawr. A dim ond un wlad yw hwnnw. Yn 2019, roedd tannau eithriadol hefyd yn yr Amazon, Siberia, Alaska, Indonesia, y Congo. Roedd gan hyd yn oed y Deyrnas Unedig fwy o tannau nag unrhyw flwyddyn arall sydd wedi cyfnodi. Mae'n planed yn llythrennol ar dân. A hyn o bryd, mae'n cefnforoedd yn cael eu cynhesu gyda egni 5 bom atomig yn ffrwydro yr eiliad. Edrychais i ar y papur gwyddonol am hyn achos roedd hi mor anodd credu, ond dyna beth oedd yn dweud. Mae pegynau hefyd yn cynhesu yn gyflymach o lawer na gweddill y Ddaear. Roedd yn 39 gradd Celsius yn ynghylch yr Arctig yn ddiweddar. Ac yn y de, mae'r Antarctic yn cynhesu ar 2 gwaith y cyfartelydd byd-eang. Neu meddyliwch am y pla beiblaidd o locustiaid yn heidio ar draws Affrica, Asia a dwyrain canol wrth i ni siarad, gan ddinistrio cnydau a bwyd i miliynau o bobl. Mae bobl sy'n leia gyfrifol am yr alloriadau carbon yn barhau i dalu y pris uchaf. Unwaith eto, gan i adael i hyn sydd o'i mewn, mae hyn i gyd yn digwydd yn barod, gyda dim ond 1.1 gradd Celsius o cynhesu. Ac mae pwyllgor newid hinsawdd a sefydlwyd gan y Llywodraeth ei hunan yn San Steffan i cynghori ar y hinsawdd, newydd ryddhau adroddiad yn rhybuddio am gynnydd posib o 4 gradd. Beth yn union mae 4 gradd o cynhesu yn olygu? Mwyn rhoi mewn persbectif, yn ystod yr oes iâ ddiwethaf, roedd y Ddaear 4.5 gradd yn oerach na mae heddi. Roedd y byd oes iâ hwnnw yn un fyddwn ni ddim yn ei nabod, oherwydd wnaeth y 4 gradd lot fawr o wahaniaeth, ac ni'n edrych ar Ddaear a allai fod 4 gradd yn fwy cynnes ymhen dim ond 80 mlynedd. A dyna ddyfodol y mae rhan fwyaf o wyddonwyr hinsawdd yn ei chael yn anodd i ystyried hyd yn oed. Mae athro Johan Rockstrom wedi dweud, mae'n byd 4 gradd yn fwy cynnes. It's difficult to see how we could accommodate our 8 billion people, or maybe even half of that. It will be a turbulent, conflict-ridden world. Mae'n anodd clywed hynny yn gywir. Mae'n awgrymu gallai'r planed cynnal dim ond hanner y bobl mae'n ei gynnal nawr. Pan oedd y athro Kevin Anderson yn siarad ag adran at datblygu rhyngwladol y Deyrnas Unedig, dwedodd wrthyn nhw, there's a widespread view that a 4 degree Celsius future is incompatible with any reasonable characterization of an organised, equitable and civilised global community. Felly, ni'n siarad am lifogydd, sychder, tannau gwyllt a methiannau cnydau sy'n mor ddrwg fel gallwn ni wynebu chwalfa cymdeithasol. Yn anffodus, mae Llywodraeth yn ddidarw
yn wyneb rybuddion yma. Ych chi'n cofio ymladd dros papur tŷ bach ar ddechrau cyfnod clo? Dychmygwch sut brofiad fydd hi pan fydd cnydau yn dechrau methu a bydd yr farchnad yn gyfan yn wag. Ac wrth gwrs, dyw hi ddim yn debyg bydd pethau'n mynd ymlaen yn esmoeth ac yna un diwrnod bydd y planed yn diffino a 4 gradd yn cynhesach. Na, i gyrraedd yno, bydd y rhaid yn ei fynd trwy effeithio dinistriol a ddaw gyda 1.5 gradd o cynhesu, yna 2 gradd a 3 gradd, poethach a phoethach, pob un a chanlyniadau trychinebus, nid yn unig i bobl, ond i bob creadur ar y planed. Os bydd y senario weitho hon yn cael digwydd, bydd yn tragedi tu hwnt i ddeall. Tragedi, ond trosedd hefyd, oherwydd nid damwain mo hwn, dyw hi ddim yn ddigwyddiad naturiol. Mae'n hollol bosib rwystro hyn rhag ddigwydd. Ni'n gwybod bod atebion ymarferol ar gael. Efallai bod chi wedi gweld y ffilm 2040 sy'n dangos sut gallen ni atal gyda atebion ymarferol sy'n bodoli nawr. Ond mae grymoedd pwerus sy'n atal gweithredu ysturlon, cwffwraethau, lobiwyr a rhoedweithiau gwadu hinsawdd, ac mae gan bob un ohonyn nhw fwy o ddylanwad dros y llywodraethau na sydd gyda ni'r bobl. Mae argyfwng y hinsawdd a'r argyfwng ecolegol yn digwydd oherwydd bod y llywodraethau o hyd yn gwneud penderfyniad bwriadol i adael iddo fe ddigwydd. Ac ydyn, dyn ni yn gadael iddyn nhw wneud hyn. Rwy'n ni gyd yn gwybod hyn cyn penderfynu gwrando ar y sgwrs yma. Dyna beth aeth ni i Wrthryfel dyfodiant yn y lle cyntaf. Y teimlad ofnadw ynddo ni wrth feddwl y bydd rhai sy'n pwysig i ni yn wynebu uffern llwyr a ddiddiwedd. Mae'n llenwi y arswyd, dicter, braw. Mae'n nghadw i ar ddihun gyda nos. Mae'n debyg bod hi'n cadw ni gyd ar ddihun gyda nos. Fi'n teimlo cymaint o ddicter am y dyfodol ni'n ei creu i bobl ifanc. Yn y bôn, dyna pam ymuno ni ag XR. Ni yma i wynebu y reality ac i wynebu un cyfrifoldebau rhaid i ni weithredu mewn undod gyda'n teulu byd-eang. Ni'n llawn o cynddaredd, ond cynddaredd sydd wedi reiddio mewn cariad dwfn. Cariad dwfn tuag at y blaned hordd hon, cariad dwfn at holl greaduriaid y Ddaear sydd ddim wedi achosi y trychineb yma yn y hinsawdd, a chariad dwfn at y ddynoliaeth. Mae tragedi bod hyn i gyd yn wynebu dinistr, bron yn annioddefol. Felly, difodiant. Ych chi nawr yn teimlo reality hynny yn ddyfn ynddo chi. Beth yw'r hanner arall? Gwrthryfel difodiant. Y dawys yw difodiant neu wrthryfel. Dwi hi ddim yn wneud â sgrifennu llythyrau, ni wedi wneud hynny. Dwi hi ddim yn ebost na deiseb, dyn ni wedi wneud hynny hefyd. Na, pwrpas XR yw gwrthryfel. Felly, dyn ni'n cynllunio gwrthryfel mawr a hardd ar ddiwedd yr haf, gyda cyfleoedd i bawb wrthryfela yn y ffordd sy'n gweithio orau iddyn nhw. Bydd 4 diwrnod o wrthryfel rhanbarthol yn cychwyn ddydd Gwener 8 o Awst, gyda gosod baneri, gyda themau fel HS2, meysydd awyr a hedfan, a llywodraethau yn achub y banciau yn plith y gweithredoedd. Yna, gan ddechrau cyntaf o Fedi, byddwn ni'n dychwelyd i Gaerdydd,
ac eraill i Fanceinion ac i Lundain mewn gwrthryfel, gan ddefnyddio yn cyrff ac efallai superglue i fynegu un cynddaredd tuag at system sydd wedi methu a gwneud i dyletswydd tuag at cymaint o bobl. Yn Llundain, wrth i aelodau seneddol ddychwelyd ar ôl toriad y haf, byddwn ni'n mynnu bod y Senedd yn dechrau proses o droi mesur ar gyfyng yr hinsawdd ac ecolegol yn ddeddf, a bydde hynny yn gwneud cynulliad dangosyddion yn rhan sylfaenol o'r Llywodraeth, am y tro cyntaf yn hanes y Deyrnas Unedig. Bydd cyfiawnder a gwrthiliaeth wrth raidd y gwrthryfel hwn, a byddwn ni'n gweithio yn galed i wneud yn gwrthryfel mwy cynhwysol a cyfranogol a brofod y wlad erioed. Yn ogystal ac anufudd-dod sifil gyda cyfraniad torfol, bydd rhai grwpiau ffynedd yn cynllunio eu gweithredoedd eu hunain i gyfrannu at y gwrthryfel, a gallai eraill wneud pethau fel gorymdeithiau araf i glymu traffig o gwmpas y Senedd. Ar un pryd ar holl weithgareddau hyn, bydd gwrthryfel digidol ar gyfer pawb sy'n methu ymuno â ni yn gyfforol ar y strydoedd. Mae'n neges yn glir. Allwn ni ddim mynd yn ôl at system sydd wedi heintio hiliaeth sy'n rhoi cymaint o bobl ar y meddylion. Allwn ni ddim caniatáu mynd yn ôl at system sy'n ymgyrru dros y dibyn i ddyfodiant. Rydyn ni wedi datgan y gwrthryfel hwn o'r adeg heriol o ystyried y pandemig sydd gyda ni o hyd. Ond mae amser yn bryn. Ni wedi dangos yn barod bod hi'n bosib gweithredu yn effeithiol ar yr un pryd a cadw pellter cymdeithasol, a byddwn ni'n defnyddio'n creadigrwydd i ddylunio gweithredoedd diogel ac effeithiol. Ni'n gwybod pan mae XR oedd prif dylanwadwr byd-eang ar y hinsawdd yn 2019. Nid trwy eistedd mewn cyfarfodydd, na thrwy gael sgwrsiau braf gyda gwleidyddion a gwneud datganiadau cwrtais. Ni'n gwybod pam. Mae un rheswm, sef oherwydd yn ei dorri y gyfraith, mewn niferoedd digon-sail yn hanes Prydain. Oherwydd yn ei benderfynu mae digon yw digon, a nawidion ni y sgwrs genedlaethol. Wnaethon ni hynny oherwydd yn ei benderfynu torri y cyfraith, yn heddychlon a gyda pharch, ond gyda phenderfyniad di-ildio. Dyw 10 mlynedd ar 20 o ddeisebau a gorymdeithiau ddim wedi atal yr alloriadau rhag cynyddu. Felly dyma'r adawys sydd ar ôl i ni, i wrthryfela, i gymryd rhan mewn anufudd-dod sifil heddychlon di-drais. Yn yr argyfwng enfyd sy'n ynwynebu, anufudd-dod sifil yw'r unig peth a all weithio. Bydd rhai ohonon ni yn gwneud pethau creadigol ac ysbrydoledig i dynnu sylw at y llywodraethau a corfforaethau sy'n cefnogi yn system anfoesol. Bydd rhai ohonon ni yn mentro cael un hyrestio, a bydd rhai ohonon ni yn helpu i ofalu amdanyn nhw. Byddwn ni'n dod â blancedi iddyn nhw ac yn canu caneuon i codi i calonnau. Ac yn esbonio i bobl sy'n pasio pam mae dyna'r unig ddewis sydd ar ôl i ni. Bydd rhai yn rhoi sgwrsiau i addysgu ein hunain ac eraill. Bydd rhai yn aros tu allan i osafoedd heddlu. Bydd rhai yn gwneud bwyd i gannoedd o wrthryfelwyr llyglyd. Bydd rhai yn creu ac yn addurno pethau hardd neu'n cadw y cyfrifon. Beth sy'n pwysig yw byddwn ni i gyd yn ei wneud gyda'n gilydd am yr un achos, dros yr un planed. Ni'n gwybod bod cael eich arestio ddim yn opsiwn i lawer o bobl, ond efallai bod chi wedi bod yn ystyried anufudd-dod sifil ac efallai meddwl hoffech chi dorri y gyfraith i sefyll dros y dyfodol. Efallai bod chi wedi bod yn aros,
Efallai bod chi wedi bod yn meddwl gallech chi wneud ar ryw adeg yn y dyfodol. Dwi yma i ddweud wrthoch chi nawr, mae nawr yw'r amser. Nawr yw'r amser i sefyll lan a stopio dyfodiant. Pan edrychwch chi yn ôl a 2020, yn ystod pandemig mawr cyntaf y ganrif, beth ydych chi am i ddweud wrth genedlaethau dyfodol? Bo'ch chi wedi mynychu ychydig o gyfarfodydd ac gorymdeithiau? Neu bo'ch chi wedi ymuno â phobl wych i wneud beth bynnag gallech chi i gefnogi fywyd a'r dyfodol? Ydych chi erioed wedi meddwl beth fyddwch chi wedi wneud sech chi'n byw yn ystod amser y suffragetiaid, neu sech chi wedi byw yn neu yr Unol Daleithiau yn ystod amser Rosa Parks? Ni'n creu hanes nawr. Dych chi'n byw yr agyfwng hwn nawr. Dyma i'n amser ni i weithredu. Dwi ddim yn mynd i fynd yn dawel i mewn i'r noson dywyll, ac wy'n gofyn i chi sefyll gyda ni. Tybed a fydd yn helpu sech chi'n gwneud amrwymiad i chi eich hun. Pa rôl ych chi am i chwarae? Hoffech chi ymrwymo eich hun iddi nawr? Gallech chi rannu â phobl eraill efallai? Hoffech chi fod yn arestadwy? Neu cael rôl cefnogi? Neu falle rhoi arian? Neu falle bod syniadau eraill gyda chi ynglyn â sut gallwch chi sefyll a bod yn rhan o'r adeg tyngedfennol a holl bwysig hon. Mae rolau i gyd yn bwysig. Beth nesaf? Wel, cysylltwch â'r grŵp lleol os gallwch chi. Mae manylion am sut i cysylltu ac i cael gwybod mwy yn y disgrifiad sy'n ymddangos o dan y fideo. Mae manylion yna yn dangos sut i cysylltu â'ch grŵp lleol os ydych chi ddim yn gwybod yn barod. Mae dolen i'r lle i roi arian. Mae dolen i ffurflen i'w lenwi fel bod XR yn gallu anfon newyddion a diweddariadau atoch chi. Ac os byddwch chi eisiau cysylltu â fi trwy e-bost neu ffôn, mae'r manylion yn yr un lle, sef yn y disgrifiad o dan y fideo. Diolch yn fawr iawn i chi am wylio. Efallai gwelwch chi yng Nghaerdydd. Diolch yn fawr.